Salam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Jazallahu al-habib Ahmad bin Muhammad bin Abdullah Isri khairal jaza, mengingatkan kepada kita pesanan-pesanan yang nampaknya kerap kita dengar, tetapi ianya adalah sangat penting untuk kita perhati. Yang pertama mengenai akhlak, yang kedua mengenai anak-anak yang terancam dengan ancaman al-ghazwul fikri, yakni mental mereka dipengaruhi, cara berfikir mereka dipengaruhi oleh macam-macam aplikasi yang boleh disebarkan melalui media sosial yang sukar bagi kita orang tua untuk mengawal, karena anak-anak tidak 24 jam di hadapan mata kita. Maka kita perlu menanamkan kepada mereka tarbiyah akhlakiyah, mendidik mereka supaya punya akhlak dan adab yang pertama kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga mereka sentiasa merasa diiringi dengan Allah, diawasi oleh Allah di mana saja dan bila-bila masa. Karena kita semua tahu kalau kita tidak selalu bersama dengan anak-anak kita. Dan ini adalah sangat penting bagi kita orang tua untuk mengambil berat tentang anak-anak, dan itu dipesankan di dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum. Pasangan kamu dan anak-anak kamu boleh jadi musuh kepada kamu. Dahsyatnya Al-Quran memberitahukan anak boleh jadi musuh, anak boleh jadi fitnah bagi orang tua. Siapa anak boleh jadi musuh kepada orang tua jika tidak dididik? Anak boleh jadi musuh, anak boleh jadi fitnah. Macam mana boleh jadi musuh? Akan dituntut oleh anak kepada orang tuanya jika orang tuanya tidak mengajar dan tidak mendidik kepada anak-anaknya. Walihada kalau sekarang pun terdedah kepada zaman teknologi canggih sekarang ini kan, kalau boleh kita orang tua ini kan ambil berat pasal aplikasi-aplikasi yang elok yang boleh di-download untuk diberitahu kepada anak-anak kita. Kalau tidak, maka yang lebih banyak di dalam situ adalah benda-benda yang yang tidak elok, yang tidak mendidik. Terutama sekali mendidik anak-anak dengan zikir. Kalau kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW, baginda Rasulullah selalu mentahsin, yakni menjadikan untuk anak-anaknya, untuk cucunya, hal yang menjaga mereka daripada bahaya. Di antaranya adalah membacakan kepada cucu beliau, a'udzu bikalimatillahi tammat min kulli syaitanin hammah min kulli ainin lammah. Itu selalu didoakan oleh Nabi kepada cucunya. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dengan kalimat-kalimatmu yang sempurna kepada anak ini daripada syaitan dan juga daripada kena mata. Nabi SAW mentahsin, memberi pendinding untuk cucunya dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bil hadis menyatakan ketika turun surat Al-Falaq dan An-Nas, maka Nabi sentiasa membacakan dua surat ini untuk dibacakan kepada cucunya, untuk terlindung daripada bahaya syaitan. Daripada hadis ini kita memahami bagaimana mendidik anak dengan zikir. Nabi mentahsin, tahsin itu maksudnya mendinding, memberikan pendinding, maksudnya itu menjaga anak-anak cucunya dengan zikir. Imma dengan zikir pertama saya baca tadi, atau dengan surat Al-Falaq dan An-Nas ketika turun kepada baginda Rasulullah SAW, Nabi mentahsin anak-anaknya atau cucunya dengan zikir-zikir dan ayat-ayat tersebut. Dalam hal ini kita mengambil ibrah bahwa zikir tadi, Quran tadi boleh menjadi pendinding kepada anak-anak. Alangkah baiknya kalau anak-anak sebelum pergi sekolah baca ayat tersebut, baca zikir tersebut, dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kita serahkan dia untuk dijaga oleh Allah. Siapa yang lebih aman daripada penjagaannya Allah Subhanahu wa ta'ala? Wallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Jazakallahu Habib Ahmad, insyaallah diberikan barakah